Jhâ' hahu-hahu mon lem Jum'at dimma bâdâ entar kakè, ha? Ta' bu-ambu sè èpèkkèr pèssè, ta' ambu sakalè. Baru kapan bâdâ hol makam, hol bhuju' nga' mangkèn baru entar. Jhâ' bâdâ na' bânnè nyalasè alèng-lèng bhâghellâ' ghân satengnga jhâm. Ka bârâ' ka tèmor ka lao', "Apa, Bu', Yu? Kobhurna embu' èlang, Lè'," èko. Èlang jhâ' rèngan sataon jhâ' entarè sakalèyan. Empèyan sè bhâghellâ' atahlil, ro. Bi' sè sèdhâ nèka èdu'aaghi. "Ya Allah, sè atahlil nèka taon dâteng mandhâr entara polè," èko. Polana kapan sampèyan entar nèka ollè salamet, dhâddhi èdu'aaghi taon dâteng dhâr entara polè. Mon taon dâteng entar polè, berarti sampèyan lanjhâng, oh. Ghulâ pahèro anyanyi dhi bâbâ. Ghulâ kapan anyanyi, èdu'aaghi bi' sè è dâlem. Dhâr dhuli dâ' enna' kakè, Cong, èko. Lè' dhuli por-por cèthak kajâ, èko. Dhâddhi sampèyan soro lanjhâng omor, sè ghulâ èpatèna kaadâ', dâ' iyâ. Sapa sè nyoro alagu ghi' buru pènthong sakalè bi' ko'. Sapa-sapa ghi' buru sè. Ila padâ kobhurân soro nyanyi India. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto abâdâ'aghi haul, adu'a'aghi orèng sèdhâ. Nèka bânnè coma sekedar du'a, bânnè coma ngèrèm ghânjhârân, tapè ajunan sè adu'a bân ajunan sè ngèrèm ghânjhârân èghibâ ka kobhurân enga' mangkèn nèka. La jhâ' sakènga acara nèka èsabâ' è masjid para rabu, ta' èsabâ' è kobhurân, nèka kan tantona ta' nya'-bânnya' biaya, kan, ghi? La nèka kan biayana bânnya' nèka. Anapa jhâ' sakènga du'a la du'a è masjid? Dhâddhi ta' osa nyèwa terop. Mon acara nèka sabâ' è masjid, ta' osa nyèwa salon ngangghuy emmè ka masjid. Kan sanèka, kan? Anapa mè' parlo èghibâ ka kanto mè' èsabâ' ka kobhurân? Nyèksa, lesso, paya, lakona sajân sara, sajân berrâ', sajân malarat. Apa-napa Ahlus Sunnah wal Jamaah mè' èghibâ ka kobhurân ajunan sadhâjâ? Padahal sabâgiyân ulama di kalangan sè laèn nèka ta' endâ' acara è kobhurân nga' nèka. Kenapa Ahlus Sunnah wal Jamaah mè' èghibâ ka kobhurân? Dan kenapa ini kita rawat dan kita lakukan bersama-sama? Apa alasannya? Inilah yang akan menjadi pembahasan kita pada kesempatan pagi hari ini. Jangan ke mana-mana. Rèya kaka' cè' pènterra kamèrana adhidhâ'. Hah? Panas? Asokkor mon sampèyan panas. Ghi' taon 2019 sampèyan ajhemmor tok tako' bi' corona. Sè tako' bi' corona ajhemmor, mangkèn ta' osa ajhemmor, panas dhibi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa para rabu mè' èsabâ' ka kobhurân? Satu, perhatikan, hi. Dhâddhi, sampèyan nèka ma'lè paham. Dhâddhi, mon ghu'-lagghu' bâdâ adhâbu ka sampèyan, "Mè' èghibâ ka kobhurân, pala adu'a mè' ta' la du'a dâri roma. Pala kèng adu'a mè' ta' la adu'a di masjid, ta' osa entar ka kobhurân, bâ, emmèghân ka kobhurân." Mon bâdâ sè atanya, "Kenapa harus ke kuburan?" Satu, adu'a. Kaulâ bân ajunan ihda'us tsawab, maca Yasin. Kaulâ bân ajunan atahlil. Kaulâ bân ajunan ngalako kalakowan sè èkalako onto' orèng sèdhâ nèka para rabu. Ulama bâdâ perbedaan pendapat. Bâdâ sè adhâbu dâpa', bâdâ sè adhâbu ta' dâpa', ènggi? Sampèyan toman mèreng bahwa orèng ngajhi Yasin, maca Qur'an, èkèrèmmaghi ka rèng matè ta' dâpa'. Toman mèreng? Ta' toman. Yâ, mandhâr ta' ngèdinga la. Iyâ kan bahaya mon ngèding dhâggi' tako' ètoro' bi' sampèyan. Perhatikan, ghi. Ketika bâdâ orèng adhâbu bahwa maca Yasin èkèrèmmaghi ka rèng matè nèka ta' dâpa', atahlil èkèrèmmaghi ka rèng matè nèka ta' dâpa', perhatikan. Ulama sè bâdâ bhidhâ pendapat nèka mon ta' èbâca è kobhurân, Ka'. Mon èbâca è kobhurân, mon èbâca è kanto. Bi ittifaqil a'immah, mon èbâca è kobhurân, sadhâjâ ulama sepakat, ghânjhârân Yasin tahlil sè èbâca nèka tadâ' ta' dâpa', pastè dâpa' ka sè sèdhâ. Amin, koyu. Cengngeng. Cè' dâ' iyâ ra, lo' toman nemmo rèng ghântheng apa kakè? Dhâddhi, iyâ, mayu. Iyâ. Iyâ, mayu. Engko' laghi bâmolè, yâ, la. Perhatikan, dhâddhi, orèng maca Yasin, orèng atahlil, sè adhâbu ta' dâpa' nèka, perhatikan. Ulama sè adhâbu ta' dâpa' nèka mon ta' èbâca è attassa kobhurân para rabu. Kèng mon èbâca è attas kobhurânna, bi ittifaqil a'immah, kalabân kasepakatan sadhâjâ ulama adâ' ta' dâpa'. Jelas? Ghâlânon, mon è attassa kobhurân napa-napa polè ghulâ bân sampèyan maca Yasin, ghulâ bân sampèyan atahlil ta' dâpa'. Rebbhâ nèka lho. Makana è attas kobhurân nèka ca'èpon As-Sayyid Abu Bakar Syatho neng kètab I'anatut Thalibin, rebbhâ nèka mon bâdâ è attassa kobhurân ta' ollè buwâng. Bu-tombuwân sè tombu è attassa kobhurân haram mon èpatè'è. Apa-napa? Li'annahu tafridun an haqqil mayyit, karna sampèyan mon mowang rebbhâ, nabu' rebbhâ è attassa kobhurân, ka'dinto maèlang manfaat sè abâli ka mayyit. Kan rebbhâ nèka kan maca tasbih è attassa kobhurân, yu. Bânnè karo sè è attassa kobhurân, makè nèka jhâghung nè maca tasbih kabbhi nèka sampèyan ta' ngèdhing. Ya ontong ta' ngèdhing, mon pas ngèdhing buru makè sè aceramah. Lah, tapè kan Allah sè adhâbu, "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Yusabbihu, maca tasbih, lillahi, dâ' Ghustè Allah, fis samawati wa ma fil ard, bhârâng sè bâdâ è langngè' bân sè bâdâ è bhumè, kabbhi maca tasbih ka Allah. Bhungkana perrèng maca tasbih, bhungkana jhâghung maca tasbih. Nèka nè, bâgiyân rebbhâ sè bu-tombu è attassa kobhurân nèka maca tasbih. Kamera, sesuaikan. Ya enjâ', mon dâri toju' kamera ta' noro' èlang cèthak ka sè acara marèya. Wis. Marè ka attas. Oh iyâ, sakalangkong. Toro'aghi polè. Wis, patoju' bisa. Ibu dinta' ta' ngatèla' jâ. Rebbhâ nèka lho. Rebbhâ sè bâdâ è attassa kobhurân, bu-tombuwân sè bâdâ è attassa kobhurân nèka maca tasbih ka Allah. Gara-gara nèka maca tasbih, maka sè bâdâ è dâlem kobhur, orèngnga nèka amanfaat. Artèna sajân salamet, nè'matta sajân bânnya'. Gara-gara tasbih yang dibaca oleh tumbuh-tumbuhan sè bâdâ è attassa kobhurân. Mangkana è attassa kobhurân nèka bu-tombuwân haram mon èdhâbu. Jelas? Mon sè èyèrèngè nèka ta' ponapa nèka. Mon jhâghung nèka ta' napa makè arabâ, sokor bi' orèngnga dhibi', mon bi' tatangghâ ta' ollè. Kèng mon sè è attassa kobhurân nèka para rabu, baik orèng sè andi' kobhurân, baik tatangghâ sè èra saos, haram mon ngala' rebbhâ è attassa kobhurân. Ta' ollè, paham? Anapa? Karna mon bi' sampèyan èdhâbu, maka rebbhâ sè maca tasbih nèka ambu, maèlang manfaat sè abâli ka mayyit. Mala kobhurân mon tadâ' bu-tombuwânna ca'èpon ulama èpakon pasangè. Tadâ' rebbhâna. Berri' bu-tombuwân, bâng-kembângan, lang-lalangan. Kèng jhâ' jâ-rajâ paètamèna nyèyor dhâggi'. Rempa' kobhurânna mon rajâ ghâllu. Jelas, jelas iki. Dhâddhi, kala' parlo èbâca ka kobhurân. Anapa mangkèn mè' entar ka kobhurân ghulâ bân ajunan? Karna sadhâjâ bâcaan nèka mon èbâca è kobhurân, ulama nèka sapakat dâpa' kabbhi. Napa-napa polè orèng maca Yasin ta' dâpa'a mon èbâca è kobhurân. Rebbhâ maca tasbih dâpa' ka sè sèdhâ, rebbhâ adzikir amanfaat ka sè sèdhâ. Amin. Dhâddhi, mon ka attassa kobhurân nèka adâ' ta' manfaat, Ka'. Torè, ghulâ carèta'aghi. Setuju, ya? Makè ta' setuju, apa ghuna carèta, ghun? Nèka nè. Lambâ' è Arab nèka bâdâ duwâ' ulama amoso para rabu. Bâdâ duwâ' ulama atokar. Ngghi? Ada dua ulama amosowan. Nèka bân nèka amoso. Sè sèttong pas matè, ara ta' la matè. Sè sèttong dâpa' omor nèka. Arè. Patèdung jhâng matè, yâ. Jadi, ma' bâdâ rèng matè manjheng. Sèttongnga matè, sèttongnga odi'. Sè odi' nèka pagghun cermet ka sè matè. Pagghun cermet. Dhâddhi, makè la sèttongnga mosona la matè, sè odi' pagghun bâji', pagghun cermet ta' marè. Kadhârina pagghun cermet, ghu ta' ghi' èentarè ka kobhurrâ bân arè. Dâpa' ka attas kobhurrâ, napa sè èbâca? Sè odi' nèka maca nèka, "Khudzuhu faghulluh, tsummal jahima shalluh. Khudzuhu faghulluh, tsummal jahima shalluh." Jhâ' sè kèng ngangghuy bhâsa ranca' nèka, malaèkat, pèkot tanangnga ka lè'èr, jhâ' pabhântèngngaghi ka naraka jahim. Sakèng dhâri bâji'. Jhâ' rèngan la matè, ghi' èentarè ka attas kobhurrâ nèka sè èbâca. "Khudzuhu faghulluh, tsummal jahima shalluh." Malaèkat, pèkot tanangnga ka lè'èr jâ, lè'-lè'aghi tanangnga ka lè'èr jâ, pabhântèngngaghi ka naraka jahim. Bân arè èentarè ka kobhurrâ nèka sè èbâca, sakèng dhâri cermeddhâ. Ka sè matè jâ. Bân arè èentarè, nèka sè èbâca, bân arè èentarè. Sèttong bâkto nèka pas ta' entar sè odi' rè, Ka'. Mungkin lesso, mungkin loppa, mungkin sibuk lo' entar. Sèng malemma nèka kapan tèdung ghu ta' paham mèmpè. È lem mèmpèna pas èentarè bi' sè matè rèya. Pas sè matè ngoca', "Dâmma ghellâ' mè' lo' entar." Dâmma ghellâ' mè' lo' entar. Arapa, ko'? Èdhântè' bi' ko' kakè. Bi' ko' èdhântè' nyangghun targhi' lagghu tadâ'. Èdhântè' sampè' karè'-narè' tadâ'. Èdhântè' ka sèng lem-malem tadâ', ya' sèng malem tèdung bâriyâ kakè ta' entar. Bâ ma' èdhântè' jhâ' bi' kakè bi' ko' èdu'aaghi jhubâ'. Pas ajâwâb sè matè, "Bâ ma' bânnya' sè matè nèka." Sè matè jâgâ kabbhi ko' mè' ngejjhit. Ato-toran ghâllu jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Toju' lè ta' lesso, sampèyan. È budina ta' ngatèla'. Mon dhi' kan toja' kemmè marèn. Dhâddhi ètanya'aghi bi' sè odi' è lem mèmpè. Mè' èdhântè' jhâ' rèngan kakè bi' ko' èdu'aaghi jhubâ' bân arè. Pas adhâbu sè sèdhâ nèka è lem mèmpèna. Kakè pas entar ka tang kobhurân, jhâ' engko' bi' Allah jhân èberri'i nè'mat, engko' bi' Allah jhân salamet, tang dârâjhât sajân tèngghi, è alam barzakh engko' sajân tèra'. Mè' jhân salamet jhâ' kakè bi' ko' èdu'aaghi jhubâ'. Sè èbâca kakè jhâ' kan ayat Qur'an kan, èko? "Khudzuhu faghulluhu tsummal jahima shallu," nèka kan ayat Qur'an sè èbâca. Kèng nèka kala' maca nèka polana artèna èro ontallaghi ka naraka jahim kala' nèka sè èbâca. Kan sè èbâca kakè jhâ' ayat Qur'an. Dhâddhi polana kakè maca Qur'an è attassa tang kobhurân. Dhu ayat sè èbâca bi' kakè jhâ'. Polana Qur'an sè èbâca. Engko' bi' Allah èpasalamet ghârâ-ghârâ bi' kakè bân arè èmaca'aghi dhu ayat è attas tang kobhurân èko. Padahal sè odi' nèka bânnè kèng nyalasi, yâ. Bânnè ngajhiyaghi kèng polana artèna nèka èro ontallaghi ka naraka jahim nèka sè èbâca è dhi-bâli. Ternyata sè matè bânnè sajân cobâ, tapè sajân èpasalamet bi' Ghustè. Jelas, jelas. Padâ rèma mon pas sampè' Yasin èpamarè èbâca è attassa kobhurân para rabu. Jhâ' nèka nèng dhu ayat la èpasalamet. Padâ rèma mon pas sampè' khotmil Qur'an, pas hatam 30 juz èbâca è attassa kobhurân, jhâ' nèka dhu ayat la salamet. Kèng rèng ranca' rè sè entar ka kobhurân karo kèng bâdâ hol nga' mangkèn rè sataon sakalèyan. Jhâ' hahu-hahu mon lem Jum'at dimma bâdâ entar kakè, ha. Ta' bu-ambu sè èpèkkèr pèssè ta' ambu sakalè. Baru kapan bâdâ hol makam, hol bhuju' nga' mangkèn baru entar. Jhâ' bâdâ na' bânnè nyalasi alèng-lèng bhugellâ' ghân satengnga jhâm. Ka bârâ' ka tèmor ka lao', apa, Bu', yu? Kobhurânna embu' èlang, Lè', èko. Èlang jhâ' rèngan sataon jhâ' entarè sakalèyan. Napa? Apa ca' cem-macem lagu India kobhurân? Empèyan sè bhugellâ' atahlil, ro. Bi' sè sèdhâ nèka èdu'aaghi. Ya Allah, sè atahlil nèka taon dâteng mandhâr entara polè. Polana kapan sampèyan entar nèka ollè salamet. Dhâddhi èdu'aaghi taon dâteng dhâr entara polè. Mon taon dâteng entar polè, berarti sampèyan lanjhâng, oh. Ghulâ pahèro anyanyi è bâbâ. Ghulâ kapan anyanyi, èdu'aaghi bi' sè è dâlem. Dhâr dhuli dâ' enna' kakè cong, èko. Lè' dhuli por-por cèthak jâ, èko. Dhâddhi sampèyan èsoro lanjhâng omor, sè ghulâ èpatèna kaadâ', dâ' iyâ. Sapa sè nyoro alagu ghi' buru pampeddhong sakalè bi' ko'. Sapa, sapa ghi' buru sè. Ila padâ kobhurân soro nyanyi India. La ilaha illallah. Ana'na sapa rè? Allahumma sholli ala Muhammad. Paham ghi' anapa mè' sabâ' è kobhurân acara nèka? Ta' la-ela. Kala' parcoma maghi ghulâ. Temmo dâ' iyâ ta' osa nunggu mik ko'. Oh, ida la ila. Ara. La haula wala quwwata illa billah. Teppa' ka orèng apa kakè yu mè' jâ' è dinna'? Èbâlina polè. Anapa acara nèka mè' sabâ' è kobhurân, mè' ta' èbâca è po' compo', mè' ta' èbâca è masjid? Arapa mè' sabâ' è kobhurân? Arapa? Arapa? Ma' lè dâpa'. Ma' lè dâpa' dâ' remma. Ma' lè jelas jâ' dâ. Mon èbâca è kanto, adâ' ta' dâpa'. Napa-napa polè orèng atahlil maca Yasin ta' dâpa', jâ' rebbhâ maca tasbih dâpa'. Amin, Bu, yu. Mon lapar, mè' mangkat, mè' ta' asarapan ghâllu. Tako' ta' mèlo. Kol bârâmpa sampèyan sè dâpa' kanto? Kol 6. Dhâddhi sampèyan sadântè' 2 jam. Dulat. Sapa èsoro? Tapè ta' pa-apa, yu. Orèng entar ka orkes setor kadhâng ka dhâri tako' ta' mèlo entar molaè sèng malemma. Mon sè entar ka naraka bhâi mengkal, mon sè entar ka naraka bhâi ngadhâ', masa' ka sowarghâ apa ta' ngadhâ'? Terro maso' sowarghâ kabbhi, sampèyan. Terro maso' sowarghâ. Terro maso' sowarghâ. Terro napa ta' terro maso' sowarghâ? Ah, iyâ, ter dhuli matè, yu. Terro maso' sowarghâ. Ka matè lo' endâ'. Maso' adi'-odi' kakè, yu. Tèghâl mandhâr lanjhângnga omor ghâllu, èng ompama budiyân sèdhâ mandhâr maso'. Sip. Pon, kènga'è, maghi sambi aghâjâ', kènga'è. Dhâddhi, mè' èsabâ' è kobhurân, sèttong, ma'lè sè èbâca jelas dâpa' kabbhi, èngghi. Karna mon èbâca è attassa kobhurân nèka adâ' ta' dâpa'. Nèka sè nomer sèttong. Sè nomer duwâ', anapa acara nèka mè' èsabâ' è kobhurân, para rabu? Mè' ta' sabâ' è ropo' compo', mè' ta' èsabâ' è masjid, mè' kodhu ka kobhurân. Tèroppa sè èghibâ nèka, naghin osong, jhâ' mobil ta' maso'. Bhender. Malarat nyèksa, mè' èsabâ' è kobhurân, mè' jhâ-ngajhâ. Sè nomer duwâ', para rabu, ghulâ bân sampèyan sè odi' nèka ma'lè nèngalè ka kobhurân, jâ. Akhèr sampèyan pas aromasa, "Ya Allah, è dinna' tang kennengngan ghu'-lagghu' dâ' iyâ, yu." Arè. Embiyan lè aromasa, "Tèngko' dâ' enna' ghu'-lagghu' dâ' iyâ, yu." Mon Kholil Yasin ta' kèra èkobhurraghi dinna', yu. Ta' kèra. Mon ngangghuy hokom akal Kholil Yasin ta' kèra èkobhurraghi dinna', kèng mon kakè, yu. Mon ghulâ mon ngangghuy hokom akal ta' kèra èkobhurraghi kanto. Jhâ' ghulâ jhâu. Ya tao tako' pas abinè polè dinna'. Apa bener? Mon ngangghuy hokom akal, mon ghulâ lebbi jhâu sè èkobhurraghina kanto. Kèng mon sampèyan, yu. Dhâddhi, sampèyan pan ngatèla' kobhurân, ya Allah. Bân arè sè èkèr-pèkkèr roma sè terro pernah, ternyata sè abit bânnè è roma, tapè è kobhurân, yu. Èngghi. Sampèyan bâdâ è roma jhu palèng ngèpol 40 taon, 50 taon. Bâdâ è kanto sampè' kiamat bisa saja ghi' aèbuwân taon aghi'. È roma èlong-polong kabbhi tako' roma tadâ' essèna, kabbhi èyangko' èghibâ ka roma. Tapè ontok ka kobhurân ghulâ bân sampèyan ta' ayap-sèyap sakalè. Bhender? Sèyang malem sè èpèkkèr pèssè. Sakèng dâri santang mèkkèr pèssè, jhâ' tèdung rowa mèmpè nemmo pèssè. Bhender? Allah. Jhâ' tèghâbungo. Bi' marghâna sè pèssè. Dhâddhi kalabân entar kanto, sampèyan nèka ma' lè mèkkèr, "Iyâ, yâ, abâ' matèya." Sanèka sè èkapèkkèr, yu. Nèka. Dhâddhi nomer sèttong ma' lè jelas dâpa'. Sè nomer duwâ', ghulâ bân ajunan ma' lè enga' jhâ' abâ' rè matè, ya Allah, matè, ya Allah, matè. Sanèka. Mon èsabâ' è masjid ta' nèngalè kathok-patthok nèka, yu. Iyâ, ta' nèngalè. Ka kobhurân nè ta' ngatèla'. Mon ta' ngatèla', ta' dâpa' ka atè. Manossa nèka parlo conto, yu. Mon dâ' contona, ta' osa kobhurân. Ajhuwâl obât mon dâ' contona ta' paju. Ajhuwâl obât mon dâ' contona. Obat penumbuh bulu. Umpama. Obat penumbuh bulu. Sè ajhuwâl buthak. Sapa sè mellè arèya? Obat gemuk sehat, sè ajhuwâl kèpa. Orèng kan ta' mellè pas ngoca', "Iyâ mè' èjhuwâl, lè', mè' ta' totta' dhibi' ènom è ko'." Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan sè èkakandhâ bhâreng matè, kèng mon ta' nèngalè ka kobhurân, ghulâ bân ajunan ta' kèra dâpa' atè. Kèng mon èghibâ kanto nèngalè ka kobhurân, sampèyan pas aromasa, "Ya Allah, matè sè ètè'-dântè'." Èngghi, Bu? Napa sè èdântè'? Napa sè èdântè'? Matè. Mandhâr ghi' lanjhângnga omor, yu. Mandhâr ghi' lanjhângnga omor. Terro lanjhângnga omor, sampèyan. Sèttong, mon terro, mana kèng, pon sèttong mon terro lanjhângnga omor. Sampèyan mon rèng seppona ghi' odi', pabhâghus ka rèng seppona. Ghulâ maghi keterangan neng kètab. Ka' kamma, Ka'? Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, panas. Kaulâ mangghi keterangan neng kètab Fawaidul Mukhtarah. Ngghi? Neng Fawaidul Mukhtarah nèka èdhâbuwâghi, mon terro lanjhângnga omor sampèyan, sèttong. Mon sampèyan andi' rèng towa ghi' odi', pabhâghus ka rèng towana. Karna Kanjeng Nabi adhâbu, "Birru aba'akum tabirrukum abna'ukum." Pabhâghus sampèyan ka rèng towana, maka ghu'-lagghu' ana'na sampèyan bhâkal bhâghus ka sampèyan. Ca'èpon ulama ahli hadis, berarti mon sanèka orèng mon bhâghus ka rèng towana, berarti ta' kèra matè mon ta' dâgâ abâ'na towa dhibi'. Tuh, nèka. Sè nomer duwâ', ta' kèra matè mon ta' dâgâ andi' ana'. Nomer duwâ' nèka. Pas ana'na bhâkal bânnya', karna tabirrukum abna'ukum. Empèyan mon ka rèng towana bhâghus, ana'-ana'na bhâkal bhâghus. Berarti orèng mon ka rèng towana bhâghus, ana'na bhâkal bânnya'. Sè nomer empa', ana'na bânnè karo bânnya', tapè bhâkal odi' kabbhi. Karna makè ana'na bânnya', mon ta' odi' ta' kèra mèlo, empèyan ta' kèra èkabhâghusè bi' ana'na. Dhâddhi empèyan bhâkal lanjhâng omor, bhâkal towa, ana'na sampèyan bhâkal bânnya', ana'na empèyan bhâkal odi' kabbhi, bân ana'na bhâkal bhâghus ka sampèyan, èghâbây bâlessanna sampèyan sè mangkèn bhâghus ka rèng towana. Dhâddhi mon terro lanjhângnga omor, pabhâghus ka rèng towana. Empèyan mon bhâghus ka rèng towana, empèyan bhâkal bânnya' ana'na. Ana'na empèyan ta' kèra matè mon ta' dâgâ empèyan seppo, èkowa. Bâ makè ana'na bânnya' mon matè kan ta' mèlo. Kan bâdâ orèng andi' ana' matè, andi' ana' matè, andi' ana' matè. Bâdâ kan ghi? È Bhângkalan kapan andi' ana' matè, andi' ana' matè nèka pas èkoca' bi' tatangghâna, "Ghâmpang, Lè', mon terro ta' matèya polè. Dhâggi' kapan andi' ana' polè nyamaè bhungkèl, Lè', ko'." È Bhângkalan. Kèng kasokanna Allah, pan ènyamaè bhungkèl ghu ta' pas odi' ongghu ta' matè, Bu. Dhâddhi bi' kaulâ mon kèr-pèkkèr, berarti bâri'-bâri' sè matè co'-konco' ngetthok jhuwa. Bâ' pan ènyamaè bhungkèl mè' odi', Bu. Bâh, è kanto bâdâ istilah nga' nèka? Adâ'. Iyâ, la karè adâ' pa-apa dinna', yâ. Bâdâ mon è Bhângkalan, yo. Bâdâ. Dhâddhi mon ana'na matè, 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 rowa èro nyamaè bhungkèl. Pan nyamaè bhungkèl odi' ongghu, yo. Oh, berarti kèr-pèkkèr co'-konco' sè matè karo. Wah, pan bhungkèl mè' odi'. Hah? Adâ' istilah nga' nèka è kanto? Oh, adâ'. Mon anu, mon sèng malem monyèn wek-wek ro. Huh? Bâdâ orèng matè. Oh, iyâ padâ berarti. Oh, dhâddhi mon monyè wek-wek bâdâ orèng matè. Oh, iyâ ghâmpang, wek-wek jâ patè'è kabbhi ma' lè orèng ta' tè-matè, yu. Mè' la bâdâ bhâi. Bâdâ wek-wek, bâdâ orèng matè. Mon binèna ngandung, lakèna ta' ollè ko-pakowan. Oh, iyâ padâ bân Bhângkalan. Iyâ la jhâ' ko-pakowan lakèna, mon lakèna adhâghâng, mon lakèna nokangè ta' ko-pakowan, iyâ la talè bân rebbut Jeppang romana orèng, yu. Ma' lè atal-talan kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, nomer sèttong ghulâ bân ajunan, anapa mè' èsabâ' ka kobhurân? Ma' lè jelas dâpa' ponapa sè èbâca. Dhâddhi, sè èbâca ghellâ' bi' ajunan bân ghânjhârânna kabbhi mangkèn nèka. Ghânjhârânna pangajiyân, ghânjhârân tahlil, ghânjhârân sholawat, ghânjhârân Fatihah. Èpadâpa' sehingga sè sèdhâ nèka mangkèn bi' Allah èpasalamet. Amin. Allahumma. Sè laèn nèka mon bhuju' nèka, Asy-Syeikh Maliki, terros Syekh Ilyas, Syekh Ali Murtada, Syekh Abdul Wahab, bâdâ è kanto kabbhi makamma nèka. Mon nèka kan la jelas salamet nè bhuju'na ngghi. Kan salamet nè. Mè' ètemmo jhâ' salamet. Dhâddhi bhuju' jâ. Bâ mon ta' salamet kan dhâddhi jhârângkong, yu. Yâ kan èngghi. Nèka, mon bânnè kèng orèng salamet, ta' kèra dhâddhi bhuju', para rabu. Ta' bisa, mangkana mon nga' mangkèn lo' bisa dhâddhi bhuju'. Arapa? Polana mon nga' mangkèn ghulâ bân sampèyan nèka maksiat bânnya' ghâllu. Apolong lakè' binè' mangkèn biyasa pon. Èngghi, kan? Lakè' binè' apolong. Jhâ' la karo car-pacaran lè ka mangkèn la papi mami. "Mami, mami, biar tidak ketahuan orang saya balik, saya panggil Mima ya." "Iya, Papi. Nanti Papi saya panggil Pipa." Ta' la teppa' ka paralon. Yâ, enjâ' bânnè ta' ollè ngolok papi mami, kèng mon karo èranca' dhi jhâ' ngolok papi. Papi ro toron dhi Pajero ro papi. Asapatuwan, acalana'an, nèntèng ngettas, adhâsiyân, dhâsina bilu' èpabhiccè bi' sè binè', "Hati-hati, Pi." Ajo papi. Mami arisan. È dinna' video callan papi mami. "Ke mana, Pi?" "Ngarit rebbhâ." "Di mana?" "Di Basabang." Ta' lantar ka Basabang papina. "Mami ke mana?" "Ngaor caladdhung, Bi." Ègeppok bâdâ budhuna papi mamina.